Asini rohama dihamu dohot dame nasian debata amatai, dohot anak na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Urian itu hata, pajupak kita musai marhite-hite cenelon. Ima dinalaho para deho dirita, tujamita di minggu eksaudi, 17 Mei 2020. Marhite-hite hata ni debata, natar surat di buku opat Musa, bidu onom ayat 22, sahat rodi ayat pa 27 hon. Topik minggu di pasu-pasu jala diramoti Jahoba maho. Pos rohanami nunga jumolo hita saluhutna majahat turpukon diganup akka tinganan tabi. Kurian itu hatta taruli di pasu-pasu imana hinirim di sudi jolma. Sudi do hita makirim jala managam di tangyang tang. Asa di pasu-pasu di bata hita. Di pasu-pasu di bata dinasa parkarejuan. Di pasu-pasu di bata di tonga-tonga di keluarga. Di lehot di bata hahi pason. Songuni nang di pasu-pasu di bata diganup akka perekonomiata. Dadahal nasalah mulo martangiat kita sa di pasu-pasu di bata nasa parkarejuan. Asa keluarga. Di lehot di bata hahi pason. Nang di pasu-pasu di bata nang diaka perekonomian. Alatotu ikon taha mulia teodoi saluhutna di tonga-tonga di ngolutna. Alay jojot tanpa tasadari muludang jupak kita manang nama rasing donaro sian natatangiakon manang natahirip laus ita dokma nasotar pasu-pasu ngoluku on mana jojot mabahen torop akkana porsea salah mangalapati taringot tu pasu-pasu dadaholan marumakkon arta manang marumakkon pardagingon samping alay pasu-pasu nasa sitong na ima rapon ise dohita mardalan. Alanido naing matakas tadauta. Dada sopit waso ng hagugoon ni debata. Di tonga-tonga ni nguluta. Waso ni debata dadaholan sebatas mamasu-masu di ganup akapar karejuan. Manang mangalehon hamamalum di tonga-tonga ni parsahiton. Manang pasauton sudi akadaftar pangiduata. Naong tapasahat tu debata. Alay pasu-pasu ni debata. Ima holong ni rohana. Na mabuan uhut manugihok kita. Dinalahobongot tu bagasan habadiona, marhiti-hiti hadameon, dohon, las ni roha. Pasu-pasu dadaholan manaringoti ahanaung tajala, manang ahana naing jalo otak, alay, rapon ise dohita mardalan, dinalahom madalani ari-ari ni ngoluta. Alani inaing matakas taida, pasu-pasu, imahataridaan ni debata, na madongani hita asa margogo, madongani hita manadadalan na uhut madongani hita asa mardame dohot dirita. Hurian itu hata mulutaida di sada Musa 26 ayat 3 didok debatado tu si Isak marite hatana asa hudongani ho jalhu pasu-pasu ho padongan nion di debatado hataridaan pangaramotion di debata dos ido pasu-pasu na jumolo huhut na batauhon si Isak manguloy parsuruan ni debata. Halak na tarpasu-pasu, dada halak na umora di arta. Alay halak na sadar huhut porsea, debatado na madongani pardalanan na. Tos tarida dosongon si Musa na madok tu debata. Di 2 Musa, 33 ayat 15. Molo sotoktong bohimi manguluhok kami. Unang niantogihok kami nakok sianon. Di boto si Musa do, pasu-pasu na tumibo imarap doho debata. Dihabadiaon na, dada tano kanaan, manang hamuraw. Urian itu hata, alanido naing matakas tasukut tu diritan waing. Ahado pasu-pasu na ubal ga di ngoluta. Asa ubagas tatanda pasu-pasu ni debata. Tapay hut-hut matulupoy na pinasahat ni debata, tu si Musa, tu si Aaron, tuaw nang tuha Musa luhu na. Marhite-hite buku opat Musa bindu onom, ayat 22, sahat ayat 27. Naparjolo, dada ala ni gugota ubahen nabuy manahan di bagasan habadyaw. Olan ala ni pangaramotion na sabding do. Mulo tapay hut-hut di bona ni turpukon. Di patorang do songod dia do sa halak nazir. Na mamelehod diri na majamot ton habadyaon di ngoluna. Asaboy taruli di paso-paso na siya di bata. Di patuduhod do songod dia hamaolon ni nasida majamot ton habadyaon na. Marhite ganup akapatik na naing siulaon, manang si pasidingon,
tong-atongan ni ngulu ni nasida. Alay dada holan hatauon ni nasida majamot ton habadiaon na naing idauta. Alay songod dia do debata na maparugoyhon nasida asa buhi toktong majamot ton habadiaon na tong-atongan ni aka ngulu ni nasida. Dada ulaon na murama ngulu di bagasan habadiaon. Gugo ni Portibion i masibolis na say mga lelaita asa manguluy hisap ni dagingta. Say jut manait asa mardosa hita. Dada tolak hita manahan hisap ni daging asa toktong di bagasan habadiaon. Molosian gugut tasad diri. Ido ubahen debatado na mga ramoti uhut madjagahon ngulu ng hapursyaw ta. Asa toktong hobar tulomona. Debatado na mga ramoti ima debata na madjaga. Debata na maparmudu-mudu uhut mamagari hita. Dada holan pangaramotion perdagingon sabingon. Alay pangaramotion roha pikiran perdagingon na mamagari hita asa unang bongot tubagasan dosa. Molo didok di Yohanes 17 ayat 15 dang apalahu pangido tayo munasida siyan Portibion. Alay naing maramotam munasida maralohon najahati. Marhite pangaramotion ni debatado boy toktong di bagasan habadiaw kita. Dada ala ni gugota, alay holan ala ni debatado, nasay toktong mangaramoti. Napaduahon, las maroham, sodangan ni debatado ho, ala ni asini rohangan. Dihata ni debata di 2 Musa 30 ayat 20 di dokdo, dang tarbahek ko, anggotong mardida apala bohikon, ay dang tarbahen manang ise jol mahian mardida au, laos magulu ibadah. Dipatuduhon do hal na mustahil don yan. Mulubuy jol mamardida bohi ni debata. Alani muluradedo pe debata manondakon bohina di ngulu ni jolma. Tung ala di basana dohot asini rohani debata doi. Ala molo nung nga disodakon debata bohina di ngulu ni jolma. Tutu dada bemian di bagasan nahulom akka jolmai. Alay ganup akka jolma naung sinodangan ni bohi ni debata. Mabayan iba na toktong marsinodang. Dinamangadupi sude akan namasa di tonga-tonga ni nguluna. Gabi patar di ida ibana. Asi dohot holong ni roha ni debata. Na makporhon gugo asa manahan. Dinalaho mangadupi hamaolon. Mangadupi parsahiton. Songoni nang majalo. Akka lasmi roha. Kurian itu hatta. Ganuk na binulus ni jolma. Dada mabahen holom nguluna. Alay mabahen gabi marsinodang do. Ala asini roha ni debata na pinasahana. Batauhon hita mardalan dopak hatiuron bohini debata. Boido tahilala inorhon ni aka parsahiton persoalan di tonga-tonga ni keluarga. Putus hubungan kerja mabayan hita patah semangat uhut madili. Alay dilehon debatado asini rohana marhite sodang hatiuron di bohina. Dinalaho mangukap parnidaatta tangat tusyota apor siauta batauho kita mardida holong ni debata. Ima holong ni roha na holan buy idaon ni akkanau sinondangan ni buhi ni debata. Alanido mungkin adong siyan hita na mga dopi parsahiton hut gabi tubu tu pandilian. Alay tarajumi naong marujum sude akkanatahirim ala ni parsahitoni. Alay sodang buhi ni debata. Batauhon hita marnida iya parsahitoni. Imatiki mga rimangi uhut majalo holong ni debata na so halopuan marhite parsahiton uhut marpanindangion asa toktong marpakirimon. Napatuluhon debata rap dohot hita uhut payhutihut pardalanan ni nguluta. Mulutaida sa halak parmahan takas do diboto jala ditadda parmahan sudi akka na pinarmahan. Dadahya ditudalhon parmahan akan pinarmahan na marcapal. Mulut patudos tusi, debata songon parmahan. Dadahya ditudalhon ibana panailina siyan akajol mananya siyanna. Dada naso diboto debata na di bagasan parukilon hita. Dada naso diboto debata gok arsak muluta. Alay dipaluas debata dope hita mamulus arsaki. Nang pe adong natibu, adong naliling mga dope arsak ng parukiloni. Alay dakya terlebat. Tangan ni debata manugu hita, disudi akka parsorion ni ngolutan at abolus. Tangan ni debatado, ditikina pataruhon hita tu akka nabuy mangurupi hita, nabuy patuduhon tu hita, akka nabuy
mangalehon hamamalum di tonga-tonga ni parsahiton. Ukut tangan ni debatado na bui patuduhon ang kalapangan pekerjaan na naing masuk hatta. Kurian itu hatta, ala ni Ido molo didok didopakkon debata, berarti na diparrohahon debatado hita. Dadaholad daging ta, alay dohot do roha nang pikirata. Manang dadaholan pribadita, alay dohot do aka keluargata, nang akka nasolhot dinguluta diparrohahon debata. Dada mardida sian si hadauan debata, alay mardida langsung mardopakkon hita do ibana, songon sahalak ama, na manatap tu yanakon na do debata, tusude akka naniasyakna. Kurian itu hatta, molo didopakkon debata bohina tuau, tuhamu nang tuhita saluhuna, dang adong be ganggu ni roha tu arisogot, dame ni debata, palauhon ganggu ni rohai, dame nasiat debata, mabahen sonang roha, nang pe roha bahaba natabulus. Alani itakas mata atusi, pasu-pasu ima parjupangan nauli dohot debata. Parjupangan dohot debata na badia, dinalaho mengajari hita, dada hamoraon di portibion, manang hidup tanpa masalah, hubungata dohot debata. Alai, dalam setiap persoalan, parukilon, didongani debata dohita, marhite-hite pangaramotion. Debata do na mengajari hita, dinalaho mana daholong ni rohana, naso hadodoan, marhite-hite ganup akka parsorion, ditonga-tonga ni muluta. Asini rohani debatado na paluason hita, dinalaho marnida dalanna, ditonga-tonga ni nguluta. Alani dohonot tama, asarade debata manulikit rohan ang pikirata, jonok do debata, jala di jolota do ibana, marhite naman do pakon buhina. Alani pasu-pasu na sa sitong na, ima mangulu di pangaramotion, asini roha, dohot dami na siyad debata, nangpe di tonga-tonga ni hasusaan. Amen.